الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нужеда ракӀ-ракӀалъ баркула гьаб цӀияб 1438-абилеб гьижрияб сон. Аллагьас нилъ хадусеб сон щвезегӀанги чӀаго хутӀаги киналго, Аллагьас нилъер мунагьуги чураги, Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ кьеги, дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдаса нилъги нилъее рокьарал цӀунизеги цӀунаги Аллагьас. Гьанже тӀаде щолеб бугелъулха, хириязда гьоркьосан бищун хириябин абичӀонигиха, кутакалда хирияб къо, ГӀашура къо, гьелъул нилъеда лъалебго бугонаниги, мисалалъе, хӀадурлаго дие пайда кканаха. Дир цо дагьаги хьул цӀикӀкӀана гьеб къоялъ кӀал кквезегиха. Иншаллагь, хьул буго нужерги дагьабги гъира цӀикӀкӀинилан абу гьеб къоялъ кӀал кквезе гьаб вагӀзаялда хадуб. Нилъеда лъала МухӀаррамалъул 10-абилеб къо букӀин ГӀашура къо, гьеб кутакалда тӀадегӀанаб къо буго бусурбабазе. Жинда жаниб гӀемер лъугьа-бахъин, ккезеги ккараб, ккезеги бугеб. Ккезеги ккараб, гьелда жаниха чӀахӀи-чӀахӀиял лъугьа-бахъинал, ккезеги бугеб. Щал лъугьа-бахъинал гьел? Зобал ракьал гьеб къоялъ рижана, ГӀашура къоялъ. МугӀрул гьеб къоялъ рижана. Адам гӀалайгьиссаламги гьеб къоялъ вижана, ГӀашура къоялъ. ЦӀвабиги гьеб къоялъ рижана. ХӀаваги гьеб къоялъ рижана. Ай, Адамил хабал хӀучӀаласаха. Гьединго лавхӀги къаламги гьеб ГӀашура къоялъ бижун буго Аллагьас. Жундулги гьеб къоялъ рижана, ГӀашура къоялъ. Гьанже гъол жундулин абураб мехалъ нилъер цохӀо квешаб гурого лъикӀабги ракӀалде ккей букӀин кколелъул. Гьезда божизеги тӀадаб буго нилъеда, тӀубараб сура бугелъул Къуръаналда гьезул хӀакъалъулъ. Цинги гьел жундузда гьоркьоб бусурбанал жундулги ругелъулха. Гьединго Ибрагьим гӀалайгьиссалам гьавуна ГӀашура къоялъ. Нилъеда лъалаха гьесул къадру-макъам, цогидал аварагзабазда гьоркьоб кинаб букӀараб, улул гӀазмабазда гьоркьов вугоха Ибрагьим гӀалайгьиссалам. Ай, бищунго чӀахӀи-чӀахӀиял аварагзабазда гьоркьосан. Гьединго гьеб ГӀашура къоялъ букӀана Ибрагьимида Аллагьас амру гьабураб къоха ИсмагӀил гӀалайгьиссалам къурбаналъе хъвейин абун. Цинги гьеб къоялъ нилъеда лъалаха гьев хисана гӀиялъа жоялде. Гьединго ФиргӀавнги гъанкъана гьеб къоялъ, Муса гӀалайгьиссаламги хвасарлъана гьеб къоялъ гьесдасан. Гьединго ГӀиса гӀалайгьиссалам Аллагьас зобалазде вачана. Гьединго къиямасеб къоги чӀезе буго ГӀашура къоялъ. Гьеле гьединаб къо буго, диналъул вацал, гьеб къо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб кӀвараб куцалъ кӀодо гьабизе. Гьал киналго лъугьа-бахъинал имам СуютӀияс жиндирго тӀехьалда хъван руго. ГӀашура абураб жо киса бачӀараб жо? Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, 10-абилеб къо букӀиналъ, гӀашара бугоха 10 гӀараб мацӀалъ, гьелдаса бачӀараб бугин. Цоги гӀалимзабаз абулеб буго, ГӀашура абунила, Аллагьас гӀазза ва жалла нилъер уммат, МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, уммат 10 кутакалда тӀадегӀан жоялдалъун, хас гьабиялдалъун лъунила илда. Гьеб къоялда жаниб хас гьабиялъха. Щал хаслъабиялъ кколеб? Ражаб моцӀ нилъее кьеялдалъун. Гьеб моцӀги кколеб буго, нилъер уммат цоги умматаздаса кина хирияб бугеб? Гьединаб хирияб моцӀ цоги моцӀазда дандеккун. Гьединго ШагӀбан моцӀ кьун буго. Гьебги гьелъул хиралъиги буго. Авараг, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кигӀан хирияв вугев цогидал аварагзабаздаса. Гьединаб хиралъи буго ШагӀбан моцӀалъул цогидал моцӀазда дандеккун. Рамазан моцӀ, нилъеца бицинего кколареб, гӀемер бицинеги бицараб. Гьединго кӀалбиччан къо, гьебги нилъер умматалъе кьураб. Гьединго МухӀаррамалъул 10 къо, гьабсагӀат нилъ жанир ругеб. Гьединго ГӀарафа къо, жинда жаниб кӀал ккунани, цебе арабги хадуб бачӀине бугебги соналъ мунагь чурулеб. Гьединго Къурбан къо, жинда жаниб Аллагьасде гӀагарлъулеб. Гьединго рузман къо, жибги киналго къоязул сайидлъун жиб бугеб, бищун кӀудияблъун. Гьединго ГӀашура къогиха, жинда жаниб кӀал ккунани, гьеб къоялъ кӀал ккунани, тӀубараб лъагӀалица гьабураб мунагьал чурулеб. Гьал киналго жалазда жанир руго нилъер уммат Аллагьас тӀадегӀан гьаби. Гьанже бищунго лъикӀаб жо ГӀашура къоялъ нилъеда уже лъанаха, гьеб ккола кӀал кквей. Мисалалъе, цо чиясда жиндаго бажаричӀони кӀал ккун гьеб къоялъ, кӀал ккурав чиги валагьизеги валагьун, гъосда кӀал биччазабейила. Гъосул кӀалалъул кири щвезе букӀине. Гьелъул хӀакъалъ цо къиса буго гьаниб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, заманаялъ вукӀун вуго цо пакъирав чи. Ккун буго гьес кӀал гьеб къоялъ. КӀалги ккун, рокъоб букӀунечӀо гьесул щибгӀаги кваназе жо гьеб кӀал биччазе, я гӀарац букӀунечӀо гьеб босизе. Инеги ун базаралдегун, гьесда вихьуна гьениб базаралда цо гъоб букӀунари под проценты гӀарац кьолев чи. Бусурманчиха гъов. ХӀарам жо гьабулев. Гъосда аскӀовеги ун, гъос абун буго гьадинан, цо диргьам кьейила жиндие цо квен босизе. Диргьам кколаха цо гӀарцул гӀарацха, серебро, серебряный монетаха. Гьанже гъос кьунечӀо гъосие. КьунечӀо, лъа цевесен абун буго. Гьанже гьеб жо бихьун буго цогидав ягьудияв, гьебго гӀарац под проценты кьолев чиясда вихьун вуго. Гьанже гъос гьикъун вуго, дов дир коллегаяс дуда щибила абура? Гъос, дица гьадинан цо диргьам гьарараб мехалъ гъос отказ гьабунилаха. Жинца жакъа гьаб къоялъ кӀал ккун бугила гьаб хирияб къоялъ. Жиндие цинги гъоб кӀал биччазе рокъоб щибниги квенги жоги гьечӀила. Гьелъ абулеб букӀанила цоса цо диргьам кьейин абун. Гьав ягьудияс 10 динарги кьун витӀун вуго гьав. 10 динар ккола, нуж гӀажаиблъула гьабсагӀат, 40000 гъурущ. Гьанже гьебги кьун витӀун вуго гьас гьавха. Росун продуктабигун рокъов щвеларищха гьав пакъир? Гьанже гъов бусурманчиха гъов гъосие отказ гьабурав, асда макьилъ бихьула гьадинаб жо. Бихьулев алжанги, алжан жаниб бихьулев вуго кӀудияб хъала. Гьанже гъоба абулев вуго макьилъха, жакъа къоде щвезегӀан дур букӀанила гьаб хъала, жакъа къоялдаса нахъе гъов ягьудиясул бугила. Гьанже гъов ворчӀарабго векерун ун вуго ягьудиясухъе. Ягьудиясда абулев гьас: «Дица дуе 100 динар кьелила. Бегьулеб батани, гъоб дуе щвараб кири дие кьейила». Гьав ягьудияс абулеб буго: «Валлагь, кьеларилаха, гъоб алжанда бугеб гъоб хъала дица дуе бичуларила гьеб 100 динаралъухъ». Асдаги гъобго макьуги бихьун буго, гьас шагьадатги битӀун буго цинги, гьав ягьудиясха. Гьанже гьединаб жо буго гьеб ГӀашура къоха. Гьединаб кутакаб кӀудияб хиралъи бугеб къо буго гьеб. Мисалалъе, кӀал кквезе кӀвечӀонани, щибха гьабилеб? Цо щибгӀаги лъикӀа гӀамал цогидал къояца гьабулеб букӀинчӀеб. Цо бакӀалда садакъа кьела, цо чи вохизавила. Гьединго гьеб къоялъ кутакалда лъикӀаб буго хъизан-лъималазе гӀатӀилъи гьабизе. ГӀатӀилъи кинан? Цоги къоялъ гьабулеб букӀинчӀеб гӀадаб. Мисалалъе, цо пирог, торт босун гӀадинаб, цоги-цогидаб гъозие бокьулеб жо, мисалалъе, гъозу букӀунарищха цо тӀубараб лъагӀелалъ цо хьул лъураб жо босизе, цо гъо босун гӀадинаб гьагъадинан рохизаризеха. Гьанже аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъул хӀакъалъулъ: «Ман вассагӀа гӀала гӀиялигьи явма ГӀашура, вассагӀа Аллагьу гӀалайгьи саира санати». Щив чияс жиндирго хъизан-лъималазе гӀатӀилъи гьабунаниги гьеб ГӀашура къоялъ, Аллагьас гьесие тӀубараб лъагӀелалъулго гӀатӀилъи кьелила. Гьаниб хадубги Суфьяну Саврияс абулеб буго, жодоца гьеб хӀадисалъул хӀал бихьанила, хӀал бихьанщинахъе битӀаралъунги батанила гьеб. Гьел цинги борчӀизе тоге гьединаб возможность. Гьанже гъоб кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ хӀадисалха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀубайдуллагь ибну Абу Язидасан бицулеб буго, гьес абулеб жинда рагӀана Ибн ГӀаббасица бицулеб: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم يلتمس فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء وشهر رمضان». Жинда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги къоязе гьадинан кутакалда кӀвар кьун, хал гьабун кидада щвелейин абун вихьулев вугичӀила, ГӀашура къоялъул хъаравуллъун ккун чӀара гӀадинги, гьединго Рамазан моцӀалъул хъаравуллъун ккун чӀара гӀадинги. ГьедагӀанги цӀакъ кутакалда валагьун чӀолаанила ГӀашура къо щвеялъухъ. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаде вачӀиндал, ягьудияца кколеб батун буго аварагасда ГӀашура къоялъ кӀал. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, гьикъулеб буго гьазда: «Гьаб щиб къойила нужеца гьаб кӀал кквелеб къо, гьаб щиб къойила гьаб?» Гьаз абулеб буго гьадинан: «Гьаб буго кутакалда тӀадегӀанаб къо. Жинда жани Аллагьас Муса гӀалайгьиссалам хвасарги гьавураб, гьесул къавмги хвасар гьавураб. Гьединго ФиргӀавнги гъанкъизавураб, гьесул къавмгиха. Цинги Муса гӀалайгьиссаламас шукруги гьабун Аллагьасе ккун букӀанила гьеб кӀал. Нижеца ккола бугила гьес кколеб букӀиналъ». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мехалъ абулеб буго: «فنحن أحق وأولى بموسى منكم». Нижее кутакалда рекъараб бугила Муса гӀалайгьиссалам хвасар гьавун вукӀиналъ гьеб кӀал кквезе. Цинги гьединаб кутакалда кӀудияб хиралъи бугеб кӀал буго гьебха. Цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатги букӀана гьеб. Гьесда лъайдал гъов киналго ягьудияца гьеб къоялъ кӀал кколеб букӀин. Гьанже нилъер гъозулгун сходство, ай, гъозул диналдехун релълъенлъи букӀине бегьуларелъул, гьелъ аварагас абураб буго гьадинан: «لئن بقيت لآمرن بصيام يوم قبله أو يوم بعده يوم عاشوراء». Дун чӀаго хутӀанани, дица амру гьабичӀого тезего теларо ГӀашура къоялда яги цебесеб къоялъ, яги хадусеб къоялъ кӀал кквейин абун. Гьелцинги нилъеца яги 10-абилелъги, 11-абилелъги кквезе лъикӀаб буго, суннатаб буго нилъее, яги 9-абилелъги 10-абилелъги кквезе суннатаб буго. КӀиго къоялъ. Ай, ягьудиязахун хилиплъи гьабун. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Гьанже ният гьаби, бигьаяб ният гьаби кколаха, нилъеца абила, яги къасиго, яги хадусеб къоялъ, гъоб ГӀашура къоялъ къалъуде щвезегӀан кванан гьечӀони радалиса нахъе, рогьалдаса нахъе, рогьалил ахӀаралдаса нахъе. Гъоб къалъуде щвезегӀан гьабизеги бегьула гъоб ният. Мисал, рорчӀана радал ГӀашура къоялъ. Гьабун батичӀо ният. ХӀинкъизе кколаро, къаде как ахӀизегӀан ният гьабизе бегьула, суннатаб кӀалалъе. Рамазан моцӀалъул фаризаяб кӀалалъе бегьуларо къасиго руго ният гьабизе. Амма къасигоги гьабизе бегьула ГӀашураялъ ният, гьадинан дица ният гьабула ГӀашура къоялъул кӀал кквезе суннатаб Аллагьасе гӀоло. Гьанже гьалъул хиралъиялъул гӀураб жо бицалин ккола дидаха, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьаб кӀиябго кӀал кквезе. Гьединго цогидал кӀалалги кколезеги Аллагьас гьезул кӀал къабулги гьарегиха, цинги Аллагьас нилъги камун тогеги гьезул шафагӀаталдасан. Гьав Расул абун вуго, нилъер доб цо авал мажгиталда вуго имам. Гъос гьарулеб буго, диналъул вацал, гьаб риидалил каникулал щвезегӀан жиндихъе хьвадулел рукӀарал мутагӀилзаби цӀидасан хьвадилин абун гьари буго гьесул, маркӀачӀудаса хаду. МаркӀачӀудаса хаду Расулихъе хьвадулел рукӀарал мутагӀилзаби хьвади. Гьединго ГьитӀин МухӀаммадилги жалаби руго, рачӀуна гьечӀила, гъоркьиса рачӀунел рукӀарал лъимал цӀализе рачӀуна гьечӀилин абун. Нилъеда лъала гьелъул, нилъеца Аллагьасда цебе кьезе кколеб жаваб нилъер лъималазухъ. Гьезие заманалда нилъеца тарбияги кьечӀони, исламияб лъайги кьечӀони. Лъимал мадрасалде ритӀе. Цое вачӀун вукӀана гьанив жинда васасда как малъизе, как малъулев чи ватула гьечӀила гьанив ХӀебда жанивинги абун. Гьеб жо гьечӀо, гьудулзаби, гьединан. Какги малъула, кӀалги малъула, Къуръан цӀализеги малъула, кинабго жо малъула. Гьединан гьев чияс абизе ккан дида лъаларо, кинаги гьес гьикъулеб букӀараб. Гьанже кутакалда кӀудияб баркала загьир гьабизе бокьун буго, гьединго нужеда бихьана анкьида жаниб гьадаба лъугьараб хӀалтӀи, жеги анлъго тӀаде туалет цӀикӀкӀана. Кутакалда кӀудияб бигьалъи ккун батила нужее. Ара рузманабаца нужеда бихьун букӀана букӀараб очередьги жогиха. Гьанже Аллагьас азариде бахинабеги, щивав чиясул кумекги, гӀарцул рахъалъ букӀа, яги жиндирго къуваталъул рахъалъ букӀа, яги кӀиябго рахъалъ букӀа, гьабураб кумек Аллагьас гьесие лъикӀаб жаза гьабеги гьелъухъ. Гьанже цо тӀад шифер базе хутӀун буго доба, цинги рес бугел чагӀи ратанани, жакъаги гьеб жо гьабизе бокьинаха. Яги жакъа, яги метер гьабунги, гьелъие кумек бокьун букӀана. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.